Orabuche gochandeka bakeng'ente. Koratiga ng'aki gwantebia osando, osando. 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 Oseke emunda. Munda. Ee. Bono Gwateba ng'a obwate emunda. inche mbe omo MCA, lakini gochia motunte. Kagochia motu ngochande kore. Lakini ora. Koratiga. Omanyete aro, mbuya okweresa, naende banto bare happy, ekero batindete omonto ekero atindete, iga agocha okwana ekemaene pi! Bono! Aya nomwana. Ninkomente. Bache batebe. Ninkomente make. Karatiga. Bache batebe. Kina o okina okagembinde. Lakini amwe mwana. Lakini. Rigereria. Yangotebia aye. Amarwa akogamba gose naye. Bono igo nkogesinda. Gochia nkweresere. Omanyete Abalevi, Abalevi aro ngokwana bare ekemaene. Aya nomonto omuya. Kwarorire? Naende, lakini enchera chisokoro chiakwanire, naende enchera otabiri yanga teri abarogi, ninche ngokwana. Naki ngokoboria naki? Aye orutire egete, nonya efamiri obwate tekobioka. Inche ngogotebia ekeene, aya tokobioka efamiri pi, are omonto omuya, lakini efamiri onyomete embe. Obwate amang'ana ane. Lakini ntaete ntaete bono omogano ntaete oyochake buya, kwambwatire? Omogano Ntaete ochake. Nagotebirie iga ya, you have a bright future, lakini onyuome onyuomete gose nokanyuomete, omwana ogontebia otateseka. Gochare kore bakoesungi. Aye mwana, mwana, Nyesungi. mwana, genda osabe Nyasae, gose ande okwane chisokoro, eh, chikworokie obogima obuya. Bono inche yanche nakwereseire amang'ana aya, iyo tafakari ya baba. Onye omogaka akwanire ya mwana, bwatera amang'ana aya. Nkasi mono gochia korakora. Egasi, inche nkomina narenge. Igo bado bakabona ng'a tikomina. Yaya lakini bono ebiasara bikarakong'a ake igo, customer oroche tari rahisi, na estima egacha egacha buna yachete egansambera chimashini, bono nabo ande lakini nchera tegosinya ndanyore buna tokomenya obogima bwaito. Igo omonto oyomo oye ng'omokoraminto mono. Aye chibesa chinke, nonya lakini ore obogima bore obuya, eh. Oo. But bono ndoche ng'a abwo mpaka esikombe ere egetira ase eng'encho, koo kobora abakungu ba babere, mpaka esikombe ere egasi enkong'u. Yaani Ase eng'encho korwa omanyete noche uchumi ya bono naki yabeire. Yaani korwa riria nagagotebetie, onde orengereria mpaka bono ang'e ewiki engima, erio bono richibu okong'iraneria. Omanyete buya mbuya ngotebi of course ere ni ndoche ng'a nanche ningwanchete. Aye bono oroche Tari ng'a ng'a nkwangete. richibu okong'a, Nanche ndoche ng'a otari ningwanchete. gochinga gontebia. Na na inche natete ong'iranie richibu rigiya rirankonye. Lakini ekero Intwe bionsi omanyete abakungu babere, ninkonya naende kwansa omokungu oyo obwate, takari gogokonya inche ninche ndagokonye. Tari mpaka omonto omo obwate abana bane obere Bana serious. mbabwati issue, eh. Inche nabo ndagokonye. Bono ase egento orakore, gose ng'a abwo bake chikombere akong'u by the way, tari gose ng'a Bokong'u mbobe. mboyo iga abwo, eh, bokong'u mboyo iga abwo ogontebia. Naende kwansa omokungu oyo nabo ndache ng'iche bono officially tororane nere, inche nsoe. Ase eng'encho kwantebeti ng'a ondatiere richibu ngonya kondeta richibu riria, bono ng'ontebia ore omokungu okabere tokonyora, ase ki? Bono tiga ndakoborie, oche goteba ng'a inche nibwate omanyete omokungu obwate abana barenge babere. Abana babere inki? Inche nainche nibwate oyomo. Unless tiga ng'ende ng'ake esabu buya, ndose ngomoseri, ndose ngokoreta obe number two. Sabu teiyo gochia goaka boronge. Richibu ntaete rirankonye. Bono aye nimoseri. Nomanya onye ogontebia tagonkonya tata. Naki ogotebi ndaino. Inche naganyete ontebi gwanchire etagochia togende roho safi. Ebinto bia ogontebia mbigonkonya nagotebia. Aya nagotebirie igo. Bono ntaete ntaete ora ntaete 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 ndoche ng'a kwageinire ntaete ndoche ng'a kwageinire kora naki noanche origwe indi naende amang'ana ayio gwantebia naende nari ndakobwate eh. Ana nakweresire aye kwana gotonyabwateti gotateseka. Aye Yesu atari bare ebibe bokogamba. Orutane gokwana ebitendo bi'omosie, naende oyo nagotebia, You have a bright future. Tari bare ebibe okogamba pi. Aya nomonto buya akaba omwamusia lakini ogochanda kore otateseka. Otasachi otachieti okwane chisokoro, igo twere amate otatete. Ndobuya! Naende etuka eye ndogingere, ande ogingere. Lakini bono ande amatusi gwachaka, tuki etansaba ndagera. Aya rende Nyasae. Etari koeti. Aye. Eh? Mwerenge, imberenge ebinto biang'ende buya. Aborogi, aborogi ba ekenyoro eke, bosana. Naende yachaka. Omanyete abanto nkoba bare abarebi, bakwana amang'ana y'ekemaene. Mpe buya, lakini naende obogima bochenche bosareke. Abanto nkoigwisa bare ng'a noborebi ime, lakini nabo oratoke na abarogi bakomotomeka gocha ase ende. Ng'encho teiyo, aba abare abarebi ngocha bare bakwane ekemaene ekero omonto otindete, nkoraranda nkobiero, tari gocha otenene orobaga aria ototebi ekemaene, eng'ombe yarire chinsiaga. Ai! Eh, tiga totigere omonguru, nere oroche. Ai! Omanyete ninche ndagokonye, inche omanyete ninche nonya niga aria estudio nkosiberia, nyebanguse buya nyebange, alafu ngotige iga abwo, alafu nacha nakobekera amache ebafu, nagosibia, gwasoka orabete, oywo ore nyomba ngokora are bo? Omanyete inche bono ase ng'a onye ndoche ng'a ningwanchete but bono egento nda ndoche torakore igo ndabatebie igo ndabatebie ndoche ng'a igo ndabatebie rende omanyete mbuya tokore ki like tobe abasani inche nacha mino iga aria ekero naragokwane naye mbosa igo pi. Bono torangoke ntebi boronge. Onye naye noche amang'ana a nyomba. Amang'ana a nyomba koratiga togocha naki oria ore nyomba inche are okobwatiria amache oire ebafu ogosibia mana buna ogocha ogotinyia amagoro komagoro aya. Naki gose goika nararengereria by the way ndoche ng'a ng'a nayerete konyuoma. Aye bono ang'e naende ndoche buna kware gocha kware komokara omonto na ebisio kwaumeranire aye bono ang'e inche nari nagotebia aye mapenzi aya oria ere koramotiga. Naende nang'ake esabu buya, ndose ngomo ndose ngomoseka. Tokonya goaka esabu, igo nkomatuko arenge naro. Ndoche ng'a mbuya nonye amatuko nonya gotwiga twiga ndararengereria, ekiagera nabwate mpaka abana bane. Abana nabo nonya na abana bagotiga gochia abwo torende onye totageti koira abana baye. Aisha nobarende? Eh, inche Kabisa. ntabarendere, eh. Nabo Tiga tiga nkobarenda. tokore ki? Nabwate abasani iga tu. Abandoche, mbuya gokwana. Bono rende egento natete ng'ende riria ndarake esabu buya, ntose nseme ki boigo nabo gwakora, nigo gwantebia. Bono gaki, by the way nabo nkwanchete pi. Aya inche torantebi buya, ntebi buya. Naki tokora intwe intwe bono. Teri buna mbange chiange naende rituko, mambia inche rioka. Omwanchi, eh. Igo oratiga mobere nyomba eyemo na. Chirinde teiyo ngigo ki bono torakorere iga. Aya mochi mochi korwana. Inche amapensi ane nayao, ndete chikona tibari. Abare. Chikira ng'a namange chiang'ana chimanya.